Идалыклан ик гана. Эртыше ийын Марий Эл радион базышке пурышо 300 у муро гыч 30 эн сай сцена гыч йоҥгалтеш. Калыкын йӧратыме идалыкысе муро фестивальже тений вияш трансляций дене эрта. Онлайн-концертым Марий Элыште веле огыл, вес кундемыштат вучат. Таум ойлена шӱмнам вӱчкышӧ Марий муро! Идалыклан ик гана рӱж погынен, ме уэш муро тӱням шергалына да Ик эн сай муро-влакым идалыкысе муро фестивальыш аклаш луктына. Чылажымат шотыш налаш, нимат мондаш огыл, вет экран ончылно икмыняр тӱжем дене ончыш лиеш. Марий Эл радио историйыште икымше гана онлайн-концертым ямдыла. 5 идалыкысе муро фестиваль зал тич погынышо калыклан шындалтын гын, луымшо лӱмгече фестиваль чынжымак ойыртемалтше лиеш. Концертым еҥ-влак вияш трансляций дене мӧҥгыштӧ ончаш тӱҥалыт. Идалыкысе муро фестиваль лиеш! Марий Эл радио икымше гана онлайн концертым эртара. Эртыше идалыкым иктешлена. Эн сай муро-влакым палемдена. Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театр гыч вияш трансляцийым Метр телеканалыште да интернет йӧн дене YouTube каналыште, тыгак Марий Эл радион социалкылысе тӱшкаштыже ончен кертыда. Онлайн-концерт 5 февральыште лиеш. 13 шагатлан тӱҥалеш. Мемнам мӧҥгыштӧ ончыза. Шукертак палыме да йӧршеш у мурызым ужаш, сылне мурыштым аклаш, йӧратыме радиовӱдышӧ-влакын мыскараштым воштылаш йӧн 5 февральыште лиеш. Идалыкысе муро 230 фестиваль Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театрыште эрта. Концерт 13 шагатлан тӱҥалеш. Фестиваль чонлан лишыл мурым гына колышташ огыл, а нуным шочыктышо автор-влак денат палыме лияш сай йӧным ышта. Тыгак 230-шо ийын эн сай мурыжым ойыраш лиеш, кум тӱрлӧ йӱклымашым, а тиде интернет йӧн дене эфирыште да залыште ойырымашым 5 февральыште идалыкысе муро фестиваль мучаште иктешлат. Идалыкысе муро 230-шо фестивальышке ме 30 мурым чылаже ойырен улына. Социалвоткылысе тӱшкаштыже тыгак 45 32 номер полшымо дене йӱклаш лиеш. Каласыме шуэш, кунам ВКонтакте социалвоткылысе йӱклымашке ушнынеда гын, тиде йӱклымаш 5 февральыште 15 шагатлан мучашлалтеш. Но каласыме шуэш, 4532 номер дене йӱклаш шонеда гын, концерт жапыштат эше шке йӱкдам пуэн кертыда. Серыш тӱҥалтыште марий шомакым ешараш ида мондо. Тачысе кечын Марий Эл радио республикын ик эн кугу аудиториян национальный радиожо. Тудым ик суткаште 30 000 утла еҥ колыштеш. Нунын дене кылым радиошто WhatsApp да Viber йӧн дене ыштат. Тыгак Марий Эл радион студийыштыже кайыше эфирым онлайн режимыште ужаш лиеш. Марий Эл радион йолташыже-влак Российын регионлаштыже, тыгак Италий, Америке, Финляндий, Эстоний, Литва да моло эллаштат улыт. Садлан онлайн-концертым Марий кундемыште улшо радиовӱдышӧ да мурызо-влак коклаште кылым эшеат пеҥгыдемда. Тиде сылне кастен тораште илыше марий-влак уло кумыл дене онлайн йӧным кучылтын, идалыкысе муро концертым вучаш тӱҥалыт. Молан манаш гын, умбалне илен, марий мурым, марий семым колыштмо шуэш. Умбакыжат Марий Эл радио дене ваш кылым кучен, у деч у передаче-влакым онлайн дене вучаш тӱҥална. Вашке идалыкысе муро 230 фестиваль лиеш. Ме тудын трансляцийжым пеш чот вучена. Уло еш дене пырля ончаш шонена. Ме Марий Эл деч тораште, мӱндыр йӱдвел Югра кундемыште илена. Садлан мыланна онлайн йӧн пеш келшен толеш. Тыге меат марий мурым колышт кертына. Эртыше ийыште лекше у муро-влак дене, у мурызо-влак дене палыме лийына. Кеҥежым эртаралтше Марий радион концертышкыже кажне ганак мияш тыршена. Вет тудо оҥай. Тиде ганат мо дене ӧрыктарат, вучена. Марий концертым интернетыште ончен, шочмо вер-шӧрыш миен толмо гай огыл гынат, марий шӱлышым шижтара. Идалыкысе муро икымше онлайн-фестиваль историйыш посна лаштык семын возалт кодеш. Тений сцене гыч 32 у муро йоҥгалтеш. Тиде Марий Эл радион эфирыштыже йоҥгалтше у муро-влак. Тидын деч посна Марий Эл радио шке пашаеҥже-влак ден тӱрыс паша лектышыштым иктешлат. Кӧ кузе идалык мучко пашам ыштен, могай верым хит-парадыште айлен. Калык кузе чӱчкыдын тудым эфирыште йодын, тыгай йыжыҥ-влакым ончен, шке призшым палемда. Тӱҥ призым – Гран-прим. Тыгак 5 февральыште 31 шагат лишке интернет йӱклымаш, эфир йӱклымаш да онлайн йӱклымаште сеҥыше-влакын лӱмышт пале лиеш.